Ал дәл қазір қызыққа толы сіз эфирде топтамасын көріңіздер. Баланың әрбір қылықтарын атанасы үнемі видеоға түсіріп жүреді. Егер балаңыз тым күлкішіл болса, оны ұйықтап жатқанда да тоқтата алмайсыз. Мына балақай күлдірудің хас шебер екен. Керісінше, мүлдем күлмейтіндері де бар. Бұл бұлма, мына қызыққа қараңыз, егер ерке тотай балаңыз тынышсыз болса ше, әкесіне тыным болушыма еді? Әдетте балалар тәттіге ғұмар, ал мына балақайлар керісінше, қып-қышқыл лимон жемісін жеуге ғұмар. Әй, бірақ бұларға бәрі бір. What do you think? Pretty good? Музыка! Нацина! Дегенмен қатты шаршаса, ештеңкеге қарамай, отырған жерлерінде қонжия салатындар да бар.